Rebbi d Biclawen, bonjour, azul. Akka tettwalim, waki d anejmuɛ i d-yeḍran ass-akini, le 22 novembre 2012, i Théâtre Régional Kateb Yasin Tizi Ouzou. D anejmuɛ ukabar le RCD, anda d-iruḥ le président ukabar-akini, Muḥsen Belɛebbas, yessefhem-d d acu leqdic ixeddem ukabar-akini bac ad yekki i tefranin le 29 novembre. U yessefhem-d daɣen d acu leqdic i t-yettrajin ar zdat, ama i tɣiwanin, ama i tmurt n Lezzayer. Ad s-id-teslem i kra les extraits. Tanemmirt. Kra n wanda nɛedda, nufa aṭas i d-iruḥen ad ɣ-d-slen. Nruḥ ɣer Ilizi, nruḥ ɣer Batna, nruḥ ɣer Ǧalat, nruḥ ɣer Cclef, nruḥ ɣer Tubiret, kra n wanda nɛedda. La salle teččur d imezdaɣ, ttasen-d ad ɣ-d-slen. Ayɣer i bɣiɣ ad d-iniɣ annect-a di tazwara? Alaxaṭer nesla-yasen, aɣ-d-qqaren iseggasen-agi ineggura belli agdud yebɣa ad yejbed iman-is ɣef umennuɣ n tsertit, belli agdud ur yeḥmil ara ad isel i yimḍebbren n tsertit, ur yeḥmil ara ad isel i ikabaren. D ṣṣeḥ, llan ikabaren ur sellen ara, llan imḍebbren ur sellen ara. Ɣef wayagi i ten-nwala asmi i kkan i tefranin-nni le 10 mai i iɛeddan. Ur zmiren ara ad xedmen amiting akka i ten-nxeddem akka. Ur zmiren ara ad ruḥen ad qablen lɣaci. Ur zmiren ara ad zdin lqedd-nsen zdat lɣaci. Ur zmiren ara ad muqlen imdanen ar wallen. Ad neqqar, à partir de 2013, ilaq ad nemmeslay, ad nehḍer, ad neddakel, ad nuɣal ar tikli-nni n zik, bac akken ad nexdem lḥers ɣef lḥukuma-agi. Il faut une révision de la Constitution, anda ad tili une véritable séparation des pouvoirs, anda ad tili une séparation entre le religieux et le politique, anda ad nuɣal à la refondation de l'État et de l'économie, l'abrogation du code de la famille. Réduire les prérogatives du chef de l'État. La limitation des mandats à deux de 4 ans. Belli yewweḍ-d lweqt ad nuɣal s amennuɣ, u amennuɣ-agi ad t-nebdu s lvuṭ ɣef ugraw-agi-nneɣ, ɣef ukabar n RCD, ɛla xaṭer nesɛa des candidats zeddigen.